Akory izy tao zany? Mantsy papy e. Ena indesiko aty anao tsy dekorovana akoho io. Niany baka misy olona nangataka anao vady, vita vadiananao andeha nambady anao. Ke karaha io fiainagna e. Mantsika karaha rovana akoho, misy ny tsara, misy ny ratsy. Ohatry misy antody, misy akoho mety atao ro, ke karaha io toy vadiagna io. Anao avy any tsy piky raha hely, miady piky raha hely sarika za. Zegny zala atao mandeha manambady zanako e. Ary ameza haja zay ray aman-dreninao mba misy hajanay zay amin'ny tanàna aty eto. Izy nambarany babanao zegny. Ke misy ajery zanako e, fa magnangy be. Kofa mandeha magnaraka zegny, ajegna vady, ajegna mba vonakinay ray aman-dreny. Ke de zegny ndraiky edy tsy maintsy misy ny malomalo izy teo igny. Fa karaha vadiagna le ren'ny babanao, hitanao zao naronaro ny raha atao nampijaliko e listo saka baba mila mandefy, zay tena izy mila mandefy. Na nangala izy zao izy hitanao rabe keo. Nava mifaliferagna fô vendraha jiaby ke mahareta ny tokantragno mamay. Alonao fa raha misenao fa miamby anao mbola lavitra fanandianareo e aloha. Mama. Alo zanako fa nahazo lehilahy misy jery anao mamay alo zanako alo. Fa lehilahy zahoagna raha. Mama za tete. Alo zanako alo. Papa ndefa rera misy tena hoe. Tavolako aminao tsy
Tiako verijery ty. Za zaka ignapapany moa za fa za tsy papanao miteraka anao. Mazava? Han? Pare raha misy tegnanao. Vadiko koa. Ne vadiko za fa tsy mila ka ianao vadiko zay moa za. Han? Koa mikaiky za manomboky zao ty volako aminao. Papy par exemple assez faux. Mampidiana ndraiky edy. Assez. Regninao zegny. Assez faux ko tsy anao vangoko tefaka ndraiky. Han? Ya. Mampizaha rano antsakanao. Ya. Firsio. Sio aroe. Koa tsy be rano niany azondra aminakagny ony. Tabavy! Tabavy! Ambolatseny ke dasanao viasa raiky tiritirety azagnanaka. Regninao za. Ambolasa raiky asanao fa via tianao. Maneritery za saraiky hoe. Za mila teritery zio ty ma via. Malako za, malako. Malako. Nanao ny antony karaha tsy nagnano aminazy ty. Tiritiria tsara. Ambanimbany koa. Tete lambanao ligny hoe. Aza petraka aminaka tsy anao ligny. Allo, toiza. Ang vitang koe, ang vitang koe. Raha ataonao isan'andro ataonao tsy haiko ny anty. Anao manazo nino mo? Mila hipy koa. Ivoneko zanako. Allez, pari. Regninao vidinao. Tanao katakata ty. Manomboky niany tsy antragno be ato place nisy ty. Andakoziny agny ndao teragny. Avy eo anao boaka agny direct toizasanao tavela agny. Fa raha volako aminao karaha ty ty. Koa fa ianao lera fandokisa, mandokisa e. Za tsy tiako minatara. Mazava. Tsy tiako minatara za volako. Allô. Allô eky mampalakilaky eky za. Tabavy, anao ty tsy haiko tsy mazonondraha mari anao ty.
fa impiripiry zany vola aminao koa fa lera fandokisana mila mandoky vilagny jiaby tsy tsiramaska izy oaty koa anao vao andeha angala zomaty a agnatin'ny menomenao zao ty tokony mifiry za mihina zao ty a anao tegna deky vitigna anakah marigny anao ao za amety fa maky amety fa maky ha Za nangala zomaty. ina volagninao anao mbola maly koa mbola maly koa anao koa fa fotoanany mandoky anao mila mandoky ho za regninao za tsy mila mosary regninao zegny farany farany za tsy mila mihina tsara regninao zegny za asa tô mijomena dalagna anao ampalitako za jomena anao regninao mitsangana anao magnaraza allo za memboanao an-tragno Jery zany koa efa magnangy be kofa mandeha magnaraka zegny ajegna vady ajegna mba voninahitry aman-dreny ke le zegny ndraiky edy maintsy misy malomalo izy teo igny fa karaha vadigna le reny babanao hitanao journal-naro raha atao nampijaliko edy izy tô mila mandefitry zay tena izy mila mandefitry na nangala izy zao izy tanao morabeky nava mifampiferana fo vendraha jiaby ke maharaiky mitokatragno mamay Vantagnana ty oasana bava kibo jiaby naventy Angele vadiko tiako ale vatakanjona afaka za andeha hiasa fa ndeha hiasa tanimbara za Saranao edy vadiko mba magnanaova lamba kibo be io adalidala bikabika patroty bikabikany patronony ndraiky anao koa maregny bekasy zegny asambava ndraiky jovato zegny ka ty bikabikanjo avadiko za andeha hiasa fa irôfa koa za vadiko andeha hiasa vadiko Parelli za tsy haiko magnangy ampijaly amijomena tsy manjary tsy magnangy tsara izy igny koa maforigna igny za ampijaly ely na biby tsy atao karaha zegny io edy vady problemenareo magnango tia vola io ambakimbakeny ola vola igny loso le manjery mandrisaka tegna mandeha manambady igny orako zo fijaliagna raha azona amijomena tsy haiko magnangy tsara karaha olo tsy magnavo aforigna ingy zazagasy lafo miaritry jaly ndraiky anao mba haiko fitiavagna marigny atsika ave za zalahy anao vadiko mandoa miasa za mandiniky jaly io fa milaro sady fa hoava vantagnana amitsika io vadiko ela tavela zagnavy vadiko fa mamanjaka andeha hiasa vadiko fa izy koa ero koa hay misy finesy zay marigny agny vadiko fa réserveko non tsara ma koa fa masaka izy pepepeko izy fa masaka izy indesiko aminao ya vadiko fa anao magnanaova lamba be dalidala bikabika amy patron ty vadiko ataova lambanao vadiko tsisy varany zay mangazita azafady
Nahajarin'olo maventy zay ty. Tsy magnino zalahy. Koa Akory zama. apatsika zavaty mary fa zalahy ne. Akory apatsika. Karakay ipata faranga zama fa. Ya zalahy. Kasirika. Ia. Akory. Tsara akory alina. Akory apatsika tsara. Tsisy akabala. Tsisy kabaro. Al magnatony miantsonareo zay ke karakory Anao zalahy. manteraka koa. Ia. Ia. Karety. Mhm. Ya ny ato moa misy korokorana ila. Iya. Tafa io koa nanina akatsiny fa mikorokorana amy zama. Mhm. Zao zala zama ny antony kahiagna zala zama e. Iya. Miala tsiny izy koa nanaka andalana moa fa. Tsy magnino zalahy. Tia, anao koa andeha amin'ny tabavo. Iya, andeha zahay fa efa elaela baka zahay. Asidy vavinao zay. Iya, asidiko. Ha, raha mavoy zao zalahy. Sy raha fa voalombelogno zala zama e. Popoky, i vadinao, ha zala. Andy voaziny vadiny izy. Na tsara vola zala zama fa aleva zala tsaiky e. Eka, mikasitragny zalahy nareo nagnambara jiaby zay fa havagna edy zalahy nanareo aminazy zegny e. Izy koa ma raha ny havagna tia havagna zay tsy maintsy fizika izy agnambaranareo zegny. Fa za niandry ka tsy nagnambaranareo raha karaha zay tsisy raha haiko. Avy mamangy foantena nda ino nda misaona karakory tsisy raha azony fa havagna zalanareo ankasitragny mankasitraka anareo amy raha jiaby zay fa tsara edy zay mba haregny fa nareo ny hito. Ya ke fangatanganaka za majoriziky mba ataotsika koragnan'olo be izy ty tsy ampitapita mandeha ilaila fa hainao ijomena io ao olo sarotiny za mavositry ao ndraiky sy disadisa amy fiarahamonigny eto zay nefa zay koa tsy agnambaranao raha mandalo manjary karaha sarotry hoe i tsy haiko koa na magnano mbola tsara olo fa tsy mahazo e mampainakinika zoa fa tananinao fody raha regninao zegny e. Ya, ke zay zala izy zama Georgique fa jomena koa nivolanao aminana zay nivolanao zay. I jimy baka olo masomaso antoko sy atoan'ny raha jimy aminay eto. Koa regniny zegny hoavy koa efa molo faty tombokondry eto koa zay tsy navita malo ndraiky izy. Ia, akere izy volagny madame toy zegny aza volagnina aminazy e. Regny volagnanareo igny ke volagna regnin'olo be zalahy zegny e matokisa anareo fa tsy hoe ke andeha angala baraka anareo andeha angala baraka antegna ko za ke soragna anareo nagnambara zay ke tsaratsara aby zalaby anareo e mba fa zay raha andeha magnavangireo edy nandalovagna tetika kasitragna areo nagnambara raha jiaby zay zalabe Za tena andeha hiasa koa fa madame Bijou koa fa andeha hiasa. Oya. Ode Zama karakory kadi mbatrapetraka ay matsisy karibu an-tragno izy ty lakile najigna nindesiny ramosena ka igny tafiraka aminazy agny najinako kory kabary kabaro akory aby nanareo ato akory ny ato akory ny tondrantena akory naninao ato ia za io navy zanako za navy ta ndraiky andeha hamangy anareo amy tokantragnonareo ty nandehanako aty ke za havy amy lalagna havy eo zegny za nitantaran'olo raha sady mahalany fagnahy sady no mampalahelo ke za amizay zegny ny raha regniko avy tao zanako anao ato zegny karaha hampijaly ny vadinao io anao zay magnano asa jiaby agnatin'ny tragno anao ny magnano raha jiaby aminareo amy tokantragno ndre za zao mandiniky mietretry ndre za olobenao fa za navy eto zao tsy navy karibo an-tragno za mino sy matoky fa karaha omary raha volagndreo zay matoa lakile tsy aminao aia manao anao topiny tokantragno zanako e lakile tsy hipetraka aminao ke raha karakory tsara be raha mandalo aminao ato zay izy koa raha regniko tamy lalagna tary zay zanako karaha raha fa tsy fahazo zanako an'olo e ke manakory tsara be ny raha zegny ato marina volagninao zegny jiaby zame tsisy vady fa zegny koa fananarana anareo ray aman-dreny ny volana kofa malandazy karaha rovanako misy ny tsara misy ny ratsy zegny mahatonga za miatry fo amy dranomazy za ya zanako marina ndraiky raha volagninao zegny tsy diso zay ray aman-dreny ny volagna zegny anao baka zanako e tsary nisy zanako ny zanaka nagniry toanana baba sy reny fa ny baba sy reny fo nagniry toanan-janaka ke ny tiako ambara amizegny zanako ndre zay nagnano zegny aminao zanako tsy raha hoe ke anao zao ty io tianay ray aman-dreninao ho andeha andivosin'olo andeha hoe andeha hipopopon'olo andeha hampijalegna nagnanaovagna koragna igny zanako beka anao mba karaha rahaben'olo mba reharehanay ray aman-dreny
tsy fagniriagnanay zanako andeha ampidriky anao amin'ny jaly ampopoko amy raha karaha zegny fa izy koa raha karaha zegny zanako za zanako tsy midriky amy raha karaha zegny tsy zegny ny fagniriagnanay ray aman-dreninao fa anao mody izy koa karaha zegny fa na de zany volagny zegny ndraiky zaho tsy reninao niteraka anao fa zaho tsy babanao fa za zamanao fa za tsy maintsy agnatony i babanao i mamanao asiagna koragny raha zegny fa za ndeha volagna amin'ny babanao ndraiky mamanao fa za amare zay avy mipody anao mody e zegny voilà Tena ndraiky vaha zanako raha nagnino loatra ia tsy ia karaha olo tsy mihinan-kanigny fa io raha nivolaniko taminao ndraiky fitiavanao hany zahava ia mahazo tsy haiko zao zahava io raha fa volaniko aminao anao ndraiky fitiavanao vola mahary lelahy misy vola zahava amizay raha atao volagno amizay boka izy zao
John. Anao mira tsy rateraka viavy la io taonao zanako. Tsy karaha anao taonao nalela bity nandeha nangataka zotagny. Anao tsy mangala modèle zava vady taifiny zava botrabotra miadina dika zegny. Koa karaha taonao zanako zala. Anao zala la tsy manjary zala Zala, merci zala ranadahy koa tsy anao tsy aiky natato zanako magnamboara mama tsika andeha fa izy zegny izy nambarako anao ranabavy haiko tsara bekiny hoe raha volagnin'olo taminakaha raha mary zegny nagnano tonoko anareo rehefa fadiana avy ta mbalo mandeha mizaha ny zaza fa ny raha mahazo ny zaza fa tsy raha fa tokony hahazo izy fa izy koa aminakahy edy zalaby izoty i zaza io andesigny mody zay fondrahako ambara oka zavany resaka ino tsara raha mazava mbola ino koa ambesa za ivolagna anareo gasy marigny mazava ho azy amy karakory fomba gasy vazaha fahitanao zay he ravinanto bon karaha ty izy edy tam'za nandeha asa azonareo ony tam'za nandeha nangataka zanakanareo nisy fagnaragna nataotsika ary nikenareo koa agnatin'ny fagnaragna ao zegny koa tsendriky mampitogno araiky anareo tsisy raha vitanareo amy zanakareo mbola za tompy za zao za babana ndraiky tsy anao niteraka zo tsy tatonao ny boanjo fa anareo za mimala amy fa izy zay boa zany laty pakenao lefa zao io vita taratasy raha nataotsika io zanako tsara varotro aleva pakenjay koa leva ho zamona ity koa tsisy izy baka io izy mitenenareo izy allo ody mama Itsy andeha tsisy raha vitanareo atao anareo mahay lalagna mody sireninao mody zegny jo io ekan zanako boa leva isika anazy ino antony hitantaranao tamin'olobenao fiainagna atsika ato nino antony anao mivolagna anao za fa volagna aminao fiainagna atsika hato tsy mila tantantaranao amin'ny avanao na amin'olo magnodidina eto mazava aminao zegny anao mbola magnano fo za fa volanao fiainagna atsika hato fa fiainagna atsika tsy tambaratsika amin'olo nde olo magnodidina atsika eto tsy mila tantaranao fiainagna atsika fa anao mily tiako mazava aminao zegny mazava aminao zegny nakazety songetaka olobenao koa avy eto amy magnano tapitapahako aignindreo jiaby ambola reo maty agny ampizavako roa azao jomena zegny za le la jomena zegny ampahitako masiteny setandro miala anao zandalo alefa miala fanambariko anao ndraiky anao koa mbola magnano ndraiky mitantara fiainagna atsika ato na amin'olobenao na amin'olo magnodididina eto za fa mivolanao nday olo magnodidina atsika eto tsy mila ataonao mbola tsara anao tsy mila mivolagna amindreo mazava aminao zegny anao koa mbola magnano tininao za baka ataonao ty tininao Jabajabka ke tsisy olo fika atsika ty zay anao baka fandeha nanitoraka bolonao mazatra aza mijabajabaka antsendriky aleva distance-nao io mama nagnino amy karakory
Isan'andro zegny olo andeha toranao bolonao, za zegny mila manantra. Koa navory bolon jiaby nitoranao zay fa navita business tamin'ny locataire. Iala jiaby. Aia ma tokotany nangatako taminao? Jusqu'à niany? Iro olo andeha vangaomba boboka fa zay tserikina vadiko azonao kofa avy ro aomboboka fa lafo atsika fa mbola tokotaninao zay tsy ela anao miareta elo hoe Ia fa za tsy mahambigny baka vandy isan'andro semaine ty semaine ry. za manavinavany Iny taminao zegny tegna dianao jour. Fa andeha toraka bolon vaovao koa anao. za tsy ary navany taminao Tamin'omby egny anao tsy navandy. Za jusqu'à zao miambigny promessenao tsary nazo. pira nangatanao taminakaza tsy nivangako taminao raha maro valera ke tany zay fisatokisanao tsy mavita miamby elo vady Efa zegny koragnanao tamin'ny semaine teo. Semaine ambony semaine olo tsy avy. Koa fa tsy avy mizava olo hafa fa za mila tany. anao mambesa miareta elo vadiko Vandy isan'andro za kajo. nagnadara Tsy nagnadary. Tsy nagnadary. Tanterara volagninao. olo andeha vangaomba fotsiny kinavy boka za koa tsary navany taminao e Za tsy mavita. Koa fa tsy hazonao heto zao io miaraka taratasinany, atsika fa mbogno miparitaka. Aboka eo kabaron'ky deuxième bureau ty za kajo. Anao tsy mety misaraka amin'ny vadinao. Jusqu'à ombiagna ma za deuxième bureau, fahitanao za zao sanjin'olo deuxième bureau. Tsy magneva madame za. miareta elo vadiko herinandra raiky fonga atako aminao Empaka za ndraiky vandinao. anao fotony tiako Za tianao, sara vadinao baka. misarika za volagno Aia tany. Zava tsara za, aleva olo tsara vadinao agny. Azo avy aminay roe tsara be magneva deuxième bureau io. Za kajo. Anao koa aminaka. Sady nitsika roe efa vita. Vita io. anao koa aminaka tsy Za deuxième bureau kajo. Ha, ino fo za? vadiko anao Ha, vadinao zegny za zao mangataka tokotany aminao miambigny semaine. basa Aia tsika fanao joy aia. Antragnonao, tsy vadinao. Dikan'izay fa vitany momba io, ameza olo tianao agny tany tianao. za volanao za Fa tapany raha tsy ala za mikasika. hisarika tsy ala za hisarika zegny Isarika niany, misarika mare zegny foregny aminao. Za kajo. vadiko Aroe zegny. Ino koa raha magnaraka angatako koa tsy azo. diako tiako nandeha hoandra aminao kesa Io andragnino. ke fa tsisy tegna zegny any Tsisy tegnany, fa mampanao tegnany nazonao masa jiaby. magnaraka Aha. tany zay azonao pikasana Efa mampanao tegnany Asa nanao magnakaresy. jiaby. Anao mila papoety nefa anao tsy katsofa. Fa mba mila papoety, mila matsofa. Iala vadiko vadiko ambesa raiky mpidrana anao Arity! Ita bavera fa maty feky azy izy. Arity! Allo! Allo! Tsy afaka raha ty bebe. Alofo, alofo.
kofa tenano na kanao mila manyeky la timbeo koa manao tsy mahiko vineko feky vineko zana miasa loha aminao vineko anao lo za kofa tenano mila manyeky za Jomela mara jeri jomela tete kaya majal ya dapat dekona kale maul ben pavo ha jela Jomela hey Jomela di ana ramat Jomela da abinaso hazara lada zela mama magina mama mama la yek zan togra bas mama basek mama bas isfan gada mama malayla no malayla zana ko ry vehivavy ajena isany raha mahatsapy ianao fa miaigna agnatin'ny tahotra agnatin'ny fampijaliagna popoko herisetra ataon'ny vadinao na koa herisetra ataon'ny olo miara-miaigny aminao manomboka joti baseky mitsangana aza mijaly ampahanginana noho ny herisetra aza mifody vava eky mandiana mivandagna magnatony ny ivontoeragna na koa centre manokagna zay ahafahanao mametraka ny fitoriagna ndraiky mitaregny ny alahelinao ao agnatin'ny tsy ambaratelo tanteraka sady miaro anao koa efa misy koa ny rantsampitsaragna misahagna ny ady atao amin'ny herisetra lalagna ndraiky sazy enjagna miafara an-tragno maizigny na koa prison ho an'izay olo tratra magnano herisetra misy koa ny numéro vert na laharagna maitso 413 ndraiky 147 azo kaiagna vonjy rehefa sendra herisetra ianao ao koa efa maro ny fikambanagna mijoro sady miady ny zony vehivavy no miady herisetra mahazo ny vehivavy ndraiky ahafahanao magnano dingagna magnoloagna ny herisetra ke aza misalasala magnato iro igny mitodika aminareo lehilahy tsy ankanavaka ajanao agnaeky ny herisetra ataonareo amin'ny viavy fa tsy ekena tsony ny vehivavy tompoko tsy mitovy hery aminao fanaka malemy mba mahatsapahanao fa nateraka viavy sady managnana bavy tsongoe hegninao tsongoe hegninazy ny marary aminao mba marary aminazy ary aza digno ry ranada isany fa ny zony lehilahy ndraiky zony viavy tompoko efa mitovy ajanao agna ny herisetra amin'ny vehivavy stop violence aux femmes. Viave